ma vabandan kõikide oma kolleegide pärast Riigikogus, kes ei sõida koos meie peaminister Ansipiga Sotsi suusarajale, tähistama Nõukogude Liidu eksjuhtide kogunemist. Vähe sellest, ma vabandan, et nii mõnedki minu pooletoobised kolleegid Riigikogus on alla kirjutanud Ansipit kiusavale petitsioonile. Ehkki Ansip väidab juba ammu, et on eraisik, mitte mingi väike riigi topisest peaminister. Veelgi enam, ma vabandan oma värvipimedate kolleegide pärast Riigikogus, kes tihti peale ei tea, millisele nupule vajutada, kui on vaja mõnd seaduseelnõu või parandust vastu võtta. Ma vabandan mõned oma vaimupuudega kolleegide pärast Riigikogus, kes on sellised tolvanid, et ei saa aru, kui kasulik on kõikide dokumentide, komissioni istungite, protokollide ja üldse igasuguse rääkimise salastamine vähemalt 30 aastaks. Ma vabandan nende töllide pärast, kes keelduvad oma pühas lolluses aru saamast, et igasugune salastatus on kasulik eelkõige neile endale. Nii ei pääse nende totused eetrisse. Ma vabandan nende haigete kolleegide pärast, kes ajavad juba aastakümneid mingit hämarat iba Eesti kodakondsusest ning ei taha avasüli ja automaatselt vastu võtta kõik inimesi, kes meie riigi kodanikuks saada tahavad. Ma vabandan kõikide oma maitselagedate kolleegide pärast Riigikogus, kes ikka veel seemneid ei söö. Ma vabandan nende Riigikogu lollide kolleegide pärast, kes ei taha aru saada, et väike ettevõtlus kiusab riigiaparaati ja ei lase sellel rahulikult mõelda. Ma vabandan nende kummipäiste tohlakate pärast Riigikogus, kes keelduvad uskumast, et parlament on kummitempel, mitte mõni isemõtlemise koht ega ise hakanud geeniuste sotsioloogia labor. Ma väga vabandan.